Nyob zoo na, hnub no kuv yuav los tau peb ua dej nyob rau tab laj kev tsis liaj na yom, ntawm kev siv niam hav niam tab nyob rau ntawm kuv tus kheej na yom. Ok, tam sim no pom tau tias niam hav nyob rau cov hauv no na. Order no nyob rau cov no kuv yuav tawm li ntawm 25 dollar na. Order no xav kej vas heev khais nqi los muaj zog heev na, tsoo niam tab kuv khais loo na order no. Vim tias heev khais nws nqi los muaj zog heev nyob rau thaj no na yom, ces thwb yus heev xwb das khwb pais ne na yom, ces kuv mab cai tias nws yuav tsum nqi los liab theej tom ntej na. Thiab xuam no los tsis xuam niam tab thi kheem heev ne yom, ces kuv ntseeg tau tias nws yuav tsum nqi los xwb li na order no. Ok, tam sim no kuj nqi los zoo nkauj na yom, nws yog ib order thi kuv qhov mab cai lawm na. Ok, vim na yom, vim nws ngas na. Cov tab laj zoo ib yam li no no mas nws pes trend thiab tiam sis mas nws xab lav thiab na yom. Ab caj yuav qhov order nyuaj tsawv na nyob rau cov tab laj zoo no na yom, tiam sis yog siv niam hav niam tab no ces nws kuj ok thiab na yom, yog tias nws pais tsoo. Ok, order no pais 25 dollar toj na, order no nyob rau cov no na yom, nyob rau cov no kuv yuav xwb toj na, xwb toj. Pom tau tias xuam tab laj no nws los pes sideways nyob rau cov no na yom, ces nws yuav lib pes trend qhav khwb na yom. Xav kej nyob rau order no mas nws yuav rov qab mus tsoo niam tab los yog mus ham niam tab nyob rau cov saum no na. Nws mam li phav tua nqi los na yom, vim tias nws nce los muaj zog heev na yom. Ok, tam sim no kuj xab vim los nce ntsuab lawm thiab, ab caj yuav tsis muaj khuam ntxhiaj na yog li no na yom. Ok, vim na, vim order tiv na yom. Ok, tam sim no pom tau tias cov tab laj no nws pes xab lav ob theej na yom. Order no kuv yuav pais li ntawm 25 dollar na. Order no nyob rau cov no kuv yuav khais loo na, order no khais loo na yom. Pom tau tias nws mus das niam tab ob lwm nce tsis tau dhau na yom, ces nws nqis los ces ntseeg tias nws yuav nqis los ham niam hav nyob rau cov hauv no na. Yam xuaj kawg los nws yuav nqis los ham nyob rau cov no na yom, nws mam rov qab nce khwb pais na, phav tua khwb pais. Tiam sis yog tias muaj cov niam hav nyob rau cov no thiab no mas ab caj yuav muaj khuam ntxhiaj, yog tias nws raug das pes theeb thiam li no na yom. Ok, order no tej zaum muaj ua kaj xiam na order no. Siv ua cas ne yom, kas trade no ces nws yeej muaj tau muaj xiam li no ne yom. Ces tsuas yog yus npaum li ham tau yus lub phoj xwb, nws yog ib qho uas ok dua ne yom. Ok, order no nyob rau lam dam no kuv yuav xwb khwb pais na, kuv pom tau tias nws toob kas thib vas yuav los mus thaj lub kom dhau cov niam tab nyob rau cov no ne yom. Yog tias nws nqis los no ces nws phav tua theej loj loj no ces nws muaj ua kaj thib vas nqis los ham niam hav nyob rau hauv no na. Tiam sis yog tias nws raug das khwb pais no ces kuv xam kej thiab nkag siab hais tias nws yuav nce mus thaj lub kom dhau cov niam tab nyob rau cov no, ces nws mam li mus xaab ib cov niam tab nyob rau saum toj nws mam rov qab phav tua nqis los na yom. Ok. Ok, vim zoo nkauj na. Tam sim no kuj vim li ntawm peb order plaj ib order yom, ces kuj muaj kam lais los thiab. Ces yus li no lawm xwb ne yom, muaj kam lais lawm ces yus li no lawm xwb na, yuav tsis pais toj lawm os.